Ja, da kann sich die Carla freien, die kann da fleißig upflanzen. Schauen mer mal, wann die aufsteht. So, Mikey schloft noch e Zeit lang. Der Karl, ja. Der wird wahrscheinlich als erstes aufstehn. Was tut denn der Willi? Der springt da durch die Wohnung. Und vielleicht brauchen mer bei unserm Auto vielleicht auch noch Lampen. Weiß nicht. Oder machen mer da so en Weg noch hinten? Kann ma eigentlich die Mülltonne rumstellen? Kann ma auch. Und das Ding? Ach so, das können mer hinstellen, wo mer wollen. Weiß nicht, wo stellen mer denn das hin? Lassen mer das da. Wo ist denn das jetzt gestanden? Ich weiß gar nicht mehr. Da. Oder weiter vorne. Mülltonne, weiß nicht. Ich lass se mal da stehen. Da können mer uns ja auch noch was überlegen, wo mer das am besten hinstellen. Falls einmal e Gartenzaun kommt. So, jetzt pass mal auf, jetzt hau ich mal da en Gang rein. So, die Carla wird als erstes was essen, tät ich sagen, wenn die aufsteht. Und die kann am besten was servieren. Und zwar macht's Fish and Chips. Der Karl kann mal wieder duschen gehen. So, dann gehört die saubere Wäsch außer da. Dann gehört die andere Wäsche gewaschen. Ja, auf jeden Fall, das Ding da vorne muss noch mal weg. Das müssen mer, weiß nicht, irgendwo anders hinwerfen. Wo's nicht gleich ins Auge fällt. Und den haben mer zuletzt, glaub ich, mein ich, was war denn der jetzt? Was, Waldopfer? Ach so, der ist doch Ding jetzt, wie heißt denn? Erfinder. Weil der ist doch degradiert worden in der Medizinkarriere vom Assistentarzt auf den Rettungssanitäter. Und das hat uns natürlich nicht so passt. Und deswegen ist er jetzt, ja, selbstständiger Erfinder und arbeitet von daheim aus. Was hat er denn? So, der Willi springt immer noch durch die Wohnung. Und sollt vielleicht einmal was essen. Und bei Gelegenheit aufs Klo gehen. So, Karl, du kannst dann. Ja, er kann wieder erfinden, oder? Bevor er lang drin rumflucht. So, die Carla, die tut dann was kochen, genau, wenn er aufsteht. Was tut der Mikey? Er muss ebenfalls aufs Klo und duschen. Ja, der Karl hat die Grundlagen des Gebiets Geschicklichkeit begriffen. Das ist gut. Und zwar ist es der dritte Level für ihn. Was haben wir eigentlich noch alles in unserm Inventar? A Dia. Wo haben wir denn die her? Die verkaufen wir mal. Bringt 400. Regal, wo hat er denn das her? Ach so, das is das Zeig vom Schrottplatz. Da kann man übrigens an Carl aa mal wieder hinschicken, dass er Schrottteile sammelt. Weil das is auf die Dauer is es ein bissel teuer. Oh, was hat er jetzt gemacht? Eine Spielzeugkuh hat er erfunden. Ja. Und weiter? Du kannst doch gern weitermachen. Ja, is die was wert? 16 Simoleons. So, was fehlt denn am Willi? Schlafen, jetzt wird net geschlafen, jetzt wird am Kratzbaum gekratzt. Und etwas Gesellschaft braucht auch dann mal die Katz. Da müssen wir dann mal einen hinschicken. Und ich glaub, wir können die Katz auch mal umgestalten. Aber erst, wenn sie erwachsen is, mein ich. Das wird noch ein bissel dauern. Die is nämlich jetzt nur ein Kätzchen. In 6 Tagen wird die dann zur erwachsenen Katze. So, wie schaut denn das mit der Carla? Ist die bald fertig? Sehr hungrig, ja, das ändern wir gleich. Und dann kann sie in den neuen Garten aussehen. So, da kommt der Privatermittler Mikey daher. Was hat er erfunden? Aufsammler. Was macht er mit dem Ding? Oh, das is 400 wert. Da schau her, was macht er denn mit dem? Fang an zu sammeln. Ach, Moment einmal. Geerntet? Ja. Moment. Können wir denn das für da hinten benutzen? Oh, wie schaut's denn da aus? So, die muss ja dringend aussehen. Oh. Da schaut's tragisch aus. Was, Übelkeit? Was, sie hat Fleisch gegessen? Aber die hat doch Fish and Chips gemacht, oder? Gut, ja, Fisch is im Grunde auch Fleisch, gell? Mehr oder weniger. Oh, da schau her, der Limonenbaum wächst. Der andere, der sprießt auch schon. Gut, wir gießen die jetzt einmal, das ganze Zeug. Und dann schaut das gleich wieder besser aus. So, und der Mikey, der kann sich eigentlich um die Katz kümmern. Namen ändern, nein, den wollen wir nicht. Mit dem bin ich eigentlich ganz zufrieden. Machen wir mal ein bissel Zuneigung, mal von alles ein bissel was. Genau, gleich mol schimpfe. Hilft aa immer. Genau, das is e bissel sozial korrekt, na, net nochmol ändern. So, bissel futtern. Ach so, das geht ja ganz schnell bei der Katz. Das is super. Ja, dann kann die etwas schlofe gehn. So, was betreibt denn die Carla draußen? Wo rennt sie? Oh, da is noch e Katz. Oh, sie speibt da hinten. Das kommt wahrscheinlich von Fish and Chips. So, schauen wir mal, wo die Katzen treiben. Oh, was geht denn da drin ab? Oh, und die duschen, schaut aus. So, Lozano, schau, dass du abhaust. Oh, das war aber net freundlich. Jetzt werden sie sich gleich fetzen. Ja. So is es im Katzenleben. So, unser Apfelbaum schaut wieder besser aus. Unser Kopfsalat macht aa schon langsam wieder was her. Jetzt grad noch die Wassermelon, weil sonst, glaub ich, sind die hie. Und pass auf. Sie muss ja dann unbedingt aufs Klo und Hygiene braucht's. Sie kannt aber noch, pass auf, abpflanzen. Schließlich haben wir ja Platz. Dann nehmen wir halt einmal Knoblauch. Ach so, da is wieder net eben. Dann müssen wir das nochmal schnell anpassen. Begradigen. Ja, schaut das jetzt grad aus? Noch net? Die hintern zwei Sachen, gell? Nochmal. Jetzt is auf jeden Fall was passiert. Schauen wir mal. Da hinten noch. Treibt's jetzt? Also, Kisten noch. So, pflanzen mer ja. Dass mer mol sehn, wie des ausschaut. Was treibt denn der da? Er haut auf en Klo umenanner. Oh, die gehn mol weg, genau. Jetzt könne mer des, des is noch net ganz grad da hinten. Pass auf, des müssen mer nochmol ändern. Schnell die Dinger mol weg, halt. Weil wenn die im Weg sind, könne mer's net mache. Oida, was hab ich jetzt gemacht? Des war um einiges zu viel des Guten. Planieren. Ja, Moment, des is aber e Loch, oder wie? So, wie schaut denn jetzt aus? Des is immer e bissel bleed. Ja, passt des wieder net. Ja, Kruzifix. So, des muss doch mol langsam grad sei, oder? Geht des? Genau. Und do geht aa was her. Super. Jetzt müssen mer aber kurz wieder des anpassen. Mit der Erde. Genau. Gut. Dann hätt mer des. Und dann kann sie noch da die letzte Zwiebel abpflanzen.